Mo shealladh chòir, bidh mi gur n-ionndrainn a h-uile latha, on a dhùisgeas mi anns a' mhadainn gu nuair a thèid mi a chadal air an oidhche. Tha fios agam gu bheil seo cunnartach, ach chuir mi m' ainm sìos airson cabhlach riaghaill a' Chogaidh Mhòir. Chan eil fios agam cuin a bhios mi dhachaigh, ach bidh mi air ais aon latha. Sgrìobhaidh mi litrichean eile dhuibh nuair a tha mi aig a' chogadh. Le d' fhorghoil, Ailig Mòr. Air an 21 latha dhen Dùbhlachd, 's e na sheasamh aig cidhe Chaolach Aibhse còmhla ri fear a chèile, rinn Ailig suas inntinn gur ann air an Iolaire a bha e a' tilleadh dhachaigh, is fadachd air a theaghlach fhaicinn. Ach ann am priobadh na sùla, 's ann a thionndaidh an aoibhneas a bha aig na fir a bha air bòrd an Iolaire ri dorchadas, nuair a bhuail an t-soitheach ann am biast an t-sailm, creagan cunnartach, neo-fhaicsinneach. Air oidhche gheamhraidheil, stoirmeil, agus air a cuairteachadh le muir a bha puinnseanta fuar, bha aig na bha air bòrd an Iolaire feuchainn ri iad fhèin a shàbhaladh. Le iomadh fear a' strì airson fearann a ruighinn, chaidh an Iolaire fodha agus chaill mòran am beatha. Càit a bheil mi? Cuidich mi! A bheil thu fhèin ceart gu leòr? Dè thachair? A bheil fhios agad an e sinne na h-aon duine a tha beò? Ah, mo chas! Cò bha siud? Mise, Iain, às an Taobh Tuath. Tha mo chas stoite fon a' chreag seo. Feumaidh sinn coiseachd air ais dhan a' Hearadh. 'S urrainn dhomh coiseachd, 's e dìreach mo chas chlì a tha goirt. Trì, dhà, aon, trì. Ah! Tha thu gu bhith a-muigh. Ailig, an aithne dhut an t-slighe air ais dhan Tairbeart anns an dorchadas seo? Nì sinn ar dìcheall, thèid sinn an taobh-sa. Feumaidh sinn cumail oirnn ma tha sinn ag iarraidh na Hearadh ruighinn an-diugh. Tha sinn mu 15 mìltean a-mach às an Tairbeart. Fhad 's a bha Ailig Mòr a' coiseachd dhachaigh, bha a mhàthair, am Bantrach Mhòr Chaimbeul, agus dithis mhearaichean a' coimhead a-mach an uinneag is iad a' feitheamh ris tighinn. Cha do choinnich e riamh ris an tè as òige, Mairead Bheag, nach robh ach 3 bliadhna a dh'aois. Tha mo chasan a' fàs beagan goirt. Tha thusa a' smaoineachadh gu bheil do chasan fhèin goirt. Tha mi an dòchas gu bheil mo bhràthair sàbhailte. Rab, an e thusa na tha gu tìr leis an roth? Shàbhail thu tòrr mòr dhaoine. Och, tapadh leibh. Cha robh mi a' dèanamh ach na bha agam ri dhèanamh. Tha mi a' faicinn ort, Ailig. Thugainn thu. Tha mi cho taingeil an sealladh seo fhaicinn. Tha mi toilichte gun d' fhuair sinn aisling uaithe. Seo far am feum sinn sgaradh. Slàn leibh.